Ini. Iya kan? Ini para jemaah. Nah. Rasonyo tangguang lai kok diganti. Baitu, umua lah 73. Iya kan? Lah layu sadonyo. Ha. Ambo buek pantun ciek ah. Iya kan? Rancak ato intan permato, bagiah bacalak amek putiah. Tandonyo Ustadz Ristawardi alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Takuik ambo ka digalak-galakan dek anak ambo kok babini lo baliak. Iya kan? Kurang gaek taruang asam ko macam. Lah 73 umua, babini je ni. Ya kan? Nah, ini, ibu-ibu. Jadi, mudah-mudahan bapak-bapak, itu alun baku tu doh. Nyo ati awak ko nyo balak-baliak dek Allah. Iko umua 80 takana baliak kan. Kok iduik yo. Bu,